भूतारली सलोंग के दो आर्मू तेंग मते अफाय तेंग नि तंगते इनी लितुम दाक बोरपुम मते जीपी हावार लोंग लितुम क्रिसमेस कांगी नंको alam थे पुथाक बांग केला पेलो बंस तमिया प्रांसी कार्बियांग लोंग क्रिसमेस के दो तुम फान आंस तमे नि तुम हिन पेन सुरी सुरी या केरो kadam पिपाजिर लो si alam थे बांगे नि तुम पिनी दाक क्रिसमेस के हांग मते कांगी नंको alam थे बांगे तपेन लो निली तुम दाक रोंग फो के दो रात आन के दम तांग निंकान को आन पेलो ने stamini तुम दाक akasik sak mate akisum chithek long lo so posi bhutarli salong ke do armu teng mate aphai teng ni tum dam tang election apong tin stamini tum ke lu pena jok dun pet un e li dun pet un e atheke katibok nai tum stami kilometer tho an adak dam nangji la pen ke lu tum ke 8 kilometer an adak dam nangji aposini tum taso ke lu pen jok sini tum jokon pe thek the lo atheke towar tami me la pen habit haram nam piaju la pen langroi sitame eroi vet alang si borpung langroi hitame ni tum khatner kep khasir kep lopson hakpon ang ko ma sini tum la election arni sitame ni tum jokdon pe thek the lo tapsona kisiksa kisung do kok pensi aposi nonili tum pini dak rong phorat kaching wai ningkan ke thom ningkan pia prang pen sitame ni tum dak puling hangnang po kaching wai la so alam the puthak sini tum dak pini presmeting ni pon lo la si la so presmet kang ni pon along puling center mate ni to phan thalang de la sini tum rong pho ara chingwai pon lo la sia rong mangke dak longki han se rong la pen long huk kruo rong la pen te bonglong le rong la pen khoi ti rona rong la pen sar the ti mung arong asan chom la si rong pho arat nili tum dak puling hang nang po ka chingwai la sinon nili tum la so rong pho ra chingwai det pen puling ga hang je phan pu nili tum memorandum stame pipon lo asi memorandum pipon det pen aphi labang so non karbiang long puling center tpg polam the nili tum khobor chelong si ni tum kahilo mate kidam ke wang our side ka ve pen jo asi ni tum hada aporateng arnia teng ni tum lidun thek the lo sitame halada ang song mate dipu ke do dak pen ke do dam tum aphan sini tum klem dam tha ba klem dun bom tha pusi ni tum chingki chi than bom no aso teng sia lang le memorandum sitame hada nang pale pidun lo aso nang pale pidun det pen si non khobor chilong lo asi karbiang long district akhai pi alangli tasi karbiang long kachari akhai pi alangli dc akhai pi sitame abangso apuling ni tum phan nang pi pon po pusini tum ne thi ning thelo la pente nang rapu pusini tum ning thelo si chuning ripadi cream lo azat pen sitame labangso puling na pg phan nangli dc akhai pi phan chuning ri thwai philo nang ravek tha ni tum kisung kadoga be sitame nangli tum si chini lo la pente karbiang long district kachari akhai alangli cm em atum sitame la pen mac atum ke do an sitame la so puling ni tum phan na pg phan nang cherap dun tha nang situ dun tha pusini tum ning thelo la pen towar chulang ding lo aposinang rabdun vek po pusini tum rong phorat tum sitame ning thesi towar chulang ding lo